Mae Fframwaith Credydau a Chymwysterau Cymru yn fframwaith hollol gynhwysol sy'n cydnabod pob math o ddysgu ar draws pob lefel ac sy'n darparu cyfnewidfa gyffredin ar gyfer cyflawniadau dysgu yng Nghymru. Mae'n anelu at gynnig mwy o eglurder am y system gymwysterau yng Nghymru er mwyn galluogi dysgwyr I wneud penderfyniadau hyddysg am y cymwysterau sydd eu hangen arnynt. Caiff y fframwaith ei reoli mewn partneriaeth rhwng Llywodraeth Cymru, Cyngor Cyllido Addysg Uwch Cymru a Cymwysterau Cymru, a'i hylunio ar fframwaith cymwysterau Ewropeaidd. Golyga hynny fod modd cymharu a deall cymwysterau a enillwyd yng Nghymru mewn gwledydd Ewropeaidd eraill. Mae'r fframwaith yn cynnwys tri ffiler dysgu. Addysg Uwch, cymwysterau galwedigaethol a chyffredinol wedi'i rheoleiddio yn ogystal â dysgu gydol oes, Gall hynny gynnwys cymwysterau gwerthwyr diwydiannol a phroffesiynol, cymwysterau personol a phroffesiynol parhaus a dysgu a chrededig, sy'n cynnwys unedau llai o faint. O gymwysterau lefel mynediad I raddau meistri, doethuriaethol a diwydiannol lefel 7 ac 8, mae fframwaith credydau a chymwysterau Cymru yn cynnwys dysgu I bobl o bob oed a gallu ledled Cymru, ac mae yma I gynorthwyo dysgwyr I gynllunio'n rhwydd ar gyfer eu dilyniant. Am fwy o wybodaeth ar sut y gallwch chi elwa o fframwaith credydau a chymwysterau Cymru, ewch I llyw.cymru/fframwaith credydau chymwysterau.